Qhubeka ntoni? Uvuyo uzokulobola uXola. Ilula loo nto. Ngxothe lelo khazi lakhe. Hayi Fitz, ayikho lula olo hlobo loo nto. Ngumtshato wesintu lo. Ingathi kwadibana abazali kwakudala. Sizibonele intyatyambo apha. Ngemvume yenu maqwasha amahle, sifuna ukuyixutha sinike inyusi le yethu nesatshaya. Khanibize intombi leyo khe sive kuyo. Xola mntanam, oomalume bakho bayakufuna. Wade wafika lo mzuzu. Lalihle igqwasukazi madoda. Afana abafana betyhobeka. Ngathi imbuzi iphume ekhasini. Uyambona? Intle le nto. Bafane batyobeka. Noko ingathi sivumela umfazi. Sivumela umfazi nyana. Okanye Okanye ufuna. Awubona nonyana wethu mfundo watsho Uxolo malume. Kukho amazwi bendicela uwabhekisa apha kuwe. Khuleka mtshana. Ngasese malume. Yitsho ke mtshana. Xolo malume. Bendingafuni ukuphoxa phambi kwezandwendwe. Andilifuni elaa khazi nelaa soka. Wazi ntoni ngamasoka wena? Malume, andimfuni uvuyo ebomini bam. Akuphethwanga luvalo kodwa? Hayi malume. Mamela ke mtshana. Umalume uyayiqonda yonke imeko okuyo. Lelona xesha linzima eli nakweyiphina intombazana, ixesha lesigqibo. Ndagqiba kudala mna malume. Wagqiba ntoni na bani? Malume, ndiyanicebisa. Ayisoze ilunge le nto. Ndiyakuva Xola. Phakathi pha ndifuna uphendule kuphela le nto umalume aza kubuza yona. Konke kuza kulunga. Ungoyiki, uyeva mtshana? Ewe malume. Yho, akasoyiki lo mntwana. Hey. Noxolo. Malume. Uyabazi aba bantu? Ewe tyhini malume kakade ndiyabazi. Nkosi mtshana ndigqibile nawe. Eke bese sazi uba kuzawulunga. Camagu livumile kwelithi icala. Camagu Miya gcwaneni sibe umja. Intombi ivumile. Indoda ingangqungi icinga umtyholi. Yintoni eyachitha ikhaya likamama? Awu mfondini. Walibala kugxwala emswaneni, ungazeki uvusa ikhaya lakho nje. Ndithini xa ndisoyiswa bubutyebi, bubuhlobo naligazi? Mfondini, ungowalapha, uluswe apha, wayalwa kwalapha. Kutheni ngathi akuzithembanga nje? Enkosi mfokabawo. Basebenzisa isiko elaye kwakudala. Hayikhona, badlala ngesiko elaye kwakudala. Thina ke sizawusebenzisa umthetho qha. Mna ndikhetha yonke into yenziwe ngokusesikweni. Xola, ungakhathazeki. Ndizawuthetha notata ngomso lo usayo. Ndakukuhlawula, Thuza. Fix, zinto ezincinci ezo. Mamela apha kum, nkosazana exabisekileyo. Ndinecebo elibhetere kakhulu kunesiko nomthetho. Phuma uphele kulaa ntwana ndla kokwenu. Ndivumelana nawe, Sidwell. Baseza kuxinzelela utshatele kuVuyo xa usahlala nabo. Kwaye ubunozapha nam ndiza kunyanzela utshatele kum kaloku. Si, kumnandi uba neetshomi ezifana nani bethuna. Xola mntana sekhaya, leyo iyawubonwa ngumthetho. Ndisaphinda ndithi phuma uphele pha kokwenu. Ewe. Ndizabaxelela ngokuhlwanje. Tyhini. Angathini umama ukukholelwa kumamvela ugqiba ngugqadambekweni yaye akazazi izinto zeli khaya. Andikange ndithi ndimkholelwe. Uthe yena mandenze umtsi ndize apha ndizokusindisa uNoxolo ngoba ndimnyanzela kumtshato awalayo. Ndiyavuya ufikile Hlathi. UNoxolo walivuma isoko engekayi eyunivesithi. Nathi ke sawuthanda laa mzi. Uthe ke ubuya kwakhe esikolweni sambekela uNoxolo uba isoka lakhe lifuna ukuzisa inkomo ngoku. Isoka ke lilizisile ikhazi, uNoxolo walamkela. Emva koko uyabaleka uyokuxelela uMambhele imfumba yobuxoki lo mntwana. Laa mntana besazi phofu uyalotyolwa namhlanje. Mama, isothuse sonke le nto. Abo bantu bafika aba singabalindelanga. Bangathini ukuza kulobola bengakanga babeka usuku? Loo nto ayivumelekanga. Ubumele uba ubabuyisele umva. Ngumalume wonke lo nobangela, mama. Laa mzi uthethile naye, walibala yena ukusixelela. Kodwa ke noko uzixelele izihlobo zethu, nazo zafika. Ndithe nam ndakubona umalume efika nabantu esizalana nabo apha igquba lonke. Nonoxolo ekhona phakathi kwekhaya. Ndaqonda ndinakubajikisa abakwaNtshanyana. Inuka isirhogolo le nto niyithethayo. Ze nithi kanti nithengisa ngomzukulwana wam kumzi angawufuniyo. Niyakuyibona into endibhinqe ngayo. Yaye mdala. Molo wethu makhulu. Injani impilo kodwa? Ndisachabasa noko mzuku. Owu yeke, ndiyabuvuyela ubukho bakho apha ekhaya ngoba kukho amazwi endifuna ukuwabhekisa apha kumama kunye notata, bendingathandi ukuba ungawava. Yitsho ke. Bendicela into yoba ke ndimke kancinci apha ekhaya. Kukho imbidwano phakathi kwentlalo yethu. Xola unawuhamba apha ekhaya. Khawume nokwakhe. Xola, khawundenzela umondlela kwelaa gumbi lakho lokulala. Ndiza kuthetha naye. Tata, siza kuthini xa umama enokuyixelelwa nguXola le nyaniso? Khawundibethe ngebrandi ekrwada. Uthi ufuna ukushiya ikhaya? Yeyona nto ibhetele kum, makhulu. Yonke laa minyaka abazali bakho bebila besoma, bekukhulisa, bekufundisa, ibubuvuvu nje. Ngonje usifumene isonka sakho ufuna ukuthi shwaka. Umakhulu akaqondi. Kanti ndiyaqonda. Kulo mtshato anditsho? Kunjalo makhulu. Mamela ke mzukulwana wam. Uyazi uba umakhulu uyazithandela apha kuwe. Izinto zenzeke ngokukhawuleza yaye zikothusile. Bangakukhulisa, bakufundise kanti bajonge ukungcwaba uhleli. Hayi makhulu. Bubugwala obugqithisileyo ukubaleka. Ngulo mtshato into endingayifuniyo mna makhulu. Ngaphambi kuba ugqibe, cinga ikamva lakho, bazali bakho, nolonwabo lomzuzwana. Okulungile makhulu. Ndiyawabulela kakhulu amazwi wakho obulumko. Rhonanti mzukulwana. Rhonanti makhulu. Xola, kakade uyithatha nini ilayisensi? Kungekudala tata, ndizithembile ngoku. Andisoze ndiyikhwele eqhutywa nguwe. Andithembanga nabethuni. Xola, mna nomama kusike saceba. Sifuna ukwenzela itheko lothweso sidanga. Owu, yantle loo nto. Ndawuzimema zonke iitshomi zam. Khawulezisani torho niyashiywa lixesha. Ndingaqalisa ukumema abantu? Ewe, sana lwam. Masiye. Bye bye mama. Bye bye Uhambe nana. kakuhle, mama. Bye. Ndiyabulela ubukho bakho. Enkosi. Tyhini, umnqa wantoni namhlanje mnyana? Usenkundleni yamatyala? Ewe tata, benityala enzima kakhulu namhlanje, kodwa nalo mntu bendimmele uye waphumelela. Ndiyavuyisana nawe. Bendihambele kuwe kodwa ke tata. Itsho mfo wam. Tata, ingaba sikhona isivumelwano esichaza ukuba wena nomnumzana Ntshanyana nagqiba ekubeni uVuyo noXola bazimanye? Uphezu kwantoni ithozi? Mamela ke tata. UXola uneminyaka engama-22. Ngokomthetho unemvume yokuzikhethela nayiphi na into ayifunayo, ngaphandle kokuba inkundla kamantyi imfumanise emncinci ngengqondo. Apho ndiza khona ke kukuba uXola akawufuni laa mtshato kwaye uthathe amanyathelo, ndim igqwetha lakhe. Yinto yani nale ngoku? Bendithetha naye izolo emva kwemini. Thozamile, uyabubona ubuhlanti kamakhulu wakho? Likhazi likaXola eli. Elalotyolwa kudala, sekugqityezelwa ngoku. Kwaye uXola uyazi mhlophe loo nto. Mna nomakhulu wakho besimcacisela phezolo. Andiyazi le uyithethayo. Ingaba uXola uvumile ukutshata noVuyo? Ewe, Thozi, ungamthinteli kwaye uzicingele, wazigqibela. Akho mntu umnyanzeleyo. Ndiyabaleka ke mna ke. Ndinengxaki Xola. Yintoni? Ndikuthanda ngokusesikweni nangesithethe sakwantu. Suka, thetha ntoni yonke loo nto? Thetha ukuba ndiza kulandela isiko kuzo zonke iinzame zam zokufumana wena. Suka, andikuqondi uba uthetha ukuthini. Yima wena uzobona. Khandixelele ke Fix, njengoba umamakho ungazifumani iingcambu zakhe nje apha, usalindele ntoni? Thetha inyani. Into ezininzi. Nangoku ndijonge ukuvula igaraji yenene. Ndibona uba kungekudala ndiza kuba nosapho. Lixesha lokubheka ebaleni ngoku. Hayi, uyabona ke, sasoloko singenaxesha elaneleyo thina sobabini. Yima liyeza. La maphepha achaza ukuba isiza sesithengiwe oza kwakhela kuso ishishini lakho. Kodwa ngelishwa akuzuqala kwangoku ukwakha. Khumbula, into ibenye ngexesha. Emva komtshato kaNoxolo noVuyo, ndiza kukunika isiqingatha sesigidi serandi. Yhu, engako imali? Loo mali yinkunzi endikunika yona. Asomali ininzi leyo. Ndiza kunika isitokhwe sokuqala. Le mali yeyesakhiwo nezixhobo. Ungalibali rhoqo. Ndiyindoda eligcinayo ke ilizwi layo. Gqiba le nto yalo mtshato kuze ishishini lakho lingalibaziseki. Ndiyabulela mhlekazi. Singasayina ke la maphepha. Ilungile le moto. Ilungile le moto lena. Namhlanje imoto zigcwelile phaya. Bashiywe lixesha. Yes. Hey, uFix udibene neentanga zakhe ke namhlanje. Inye imoto engabonakali kafikile, kodwa ndinethemba loba usendleleni uyeza. Hayi madoda, nanko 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 sisa. Hayi, ufikile nayo kwakho. Molweni. Molweni bethu. Hey, ndizenze isibhanxa mna ndithi. Ngantoni? Bekutheni ungandiyali nje Xola? Ngantoni ngokubhuthozi? Uba kanti ezaa nkomo zizalisa ubuhlanti bukamakhulu wakho, likhazi lakho waluvuma kudala ungekayi naseyunivesithi. Iinkomo zikamakhulu? Ewe, likhazi lam. Ewe kunjalo. Andithi laa nto ubuyixoxa noMamfene phezolo. Bekutheni ungandixeleli nje Xola? Utata uye waqala kwakhona. Linye kuphela isoka kubomi bam bonke. Naliya. Nanko nabangena futhi. Hayi, kuyaphakama iflegi, kuyaphakama iflegi. Yehla! Sasuka! Sasuka, nakunamba one number phambili. Nakunamba one number phambili. Uyamlandela ufikile. Uyamlandela ufikile. Uyamlandela ufikile. Bethani sonke. Bamba kakuhle. Yhu. Bamba kakuhle. Ungenise kakuhle. Masimfake kusunroof bhetele. Fake zana. Bamba kakuhle ingangcoli bethu. Bambeni kakuhle bethuna. Ilokho mntanam. Jika ke. Ningayingcolisi bethuna. Yoli, faka kakuhle lokho lengqondo. Anihlukene endleleni lokho. Sukungcolisa lokho mntanam. Saba sisi. Andisedane nje fix. Ungadani sithando sam, ibingelothuba lam namhlanje. Asihambeni. Hey, yintoni traffic sithembe kangako? Uqinisekile ufuna ungena ngaphakathi uzofumana impunga Vuyo? Hayi nkosi makathozi, ungakhathazeki, ndiza kulindela phandle. Tata kaThozi, imbi le nto yenziwa ngulo mntwana. Kudala uVuyo elindile. Thomalala nokwakha. Ufuna ntoni ngoku lo? Fix, ndicela undikhaphe undingenise endlini. Hayi, andiqondi uba uyawulunga loo nto. Ndiyakucela tu. Khona ntini? Ndiva kusithiwa ndenzele umsebenzi omhle ofundisa noxolo uqhuba. Ukuba uyancoma, enkosi. Ndingakunceda ngantoni? Ewe, ndiyancoma. Ukuba nguba ukhathazeki bendifuna ukumbona. Fix, ndicela undilinde ndifuna uthetha nawe. Yitsho ke. Lixesha lokufika eli xa ubuyokufunda ukuqhuba imoto. Yintoni uyenzayo xa ndifulathela? Tshi, unesibindi. Ndiyakuyala. Hlukana nokubuya ezinzulwini zabusuku nolamkhanti. Ingathi uzawunyathela ezikonsini ngoku. Kuphela kwento uzayithetha leyo. Andifuni umoshela ixesha lakhe. Kutheni ngathi nento kwenza namkhanti? Uba ndiyancuma uzawuthini? Ukuba ngaba kunjalo, ndakumenza athi vuleka mhlaba ndingene. UVuyo Ntshanyana akabambelani amathivela anuka ioyile yemoto. Ndibulela inkxaso yakho. Owu nanini na? Ndenze ntoni? Khona anti, sawubonana ngomso. Uziphathe kakuhle. Khona ntini ekhaya? Sana. Xola mntanam, uphuma ngentsimbi yesihlanu kodwa rhoqo ufike ebusuku. Owu mama, bendiye nje ezitshomini torhwana. Loo nto ndidinwe nokudinwa. Andikholelwa le nto ndiyibonayo. Yintoni iqala? Xola. Yintoni Xola? Akukhani ukunibalisela uba kuqhubeke ntoni? Hayi kwangoku. Ndingakwenzela ntoni?